Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Di dalam kitab Jabur, Allah mewahyukan kepada Nabi Daud alaihissalam, ujar Allah, sesungguhnya orang yang berakal, cerdik, pandai itu tidak akan lepas daripada ampat macam atawa ampat saat. Nang pertama, saat di mana ia menghadapi Tuhannya. Dua, saat di mana ia berbuat perhitungan atas dirinya. Tiga, saat di mana ia pergi menemui teman-temannya yang menunjukkan aib-aib dirinya. Nang keempat, di saat mana ia membiasakan diri daripada kelezatan hidup yang halal. Jadi di sini ujar Allah pula kepada Nabi Daud, ada ampat saat. Nang pertama, saat di mana ia menghadapi daripada Tuhan. Iban mahadap Tuhan itu ka mana? Ia sudah mati. Maka bila sudah urang maninggal, ngitu ngapa? Allah nang maambil rohnya, disimpan, Bu. Bila sudah diandak dalam tanah, lalu dibuat oleh malaikat baasa. Sesudah dibuat, urang nalakinakan, urang manjikirakan, bulikan urang, nang datang di situ dua, Mungkar dan Nangkir mananyai pian. Bila pian selamat, dapat manjawab untung, bila kada dapat, disiksa sampai ari kiamat. Jadi dua bulah, apakah kita urang nang bauntung, apakah kada. Jadi termasuk kita menuntut ilmu ini termasuk rejeki. Rejeki itu bukan harta haja, banyak rejeki ini. Menuntut ilmu, bila dapat ilmu ngitu rejeki. Pikiran tenang dapat rejeki itu hidayah. Nya kebanyakannya manusia ini bulah pikiran tu kada mau tenang bila kada diimbangi lawan amal ibadah. Makanya sudah ulun ulang, bila pikiran pina mucai, bawa baudu, bawa membaca Quran, sakira kurang daripada mucainya. Mucai itu handak di dunia. Amun handak pian tenang, kena bila sudah bulik ka alam kubur masuk surga tenang tu. Amun di sini kadada tenangnya. Siapa, siapa kah urangnya, urang kaya kah, urang bungas kah, urang gagah kah, hartanya banyak kah, tetap ada masalah. Pikiran tu kada mau tuntung bila kada mati. Jangan jurang bila kada disumpani lawan tanah, hanyar ampih pikiran tenang. Bila kada mati, makanya sudah meninggal, ada pulang pertanggungjawabnya. Apakah orang bauntung, apakah orang ni pacangan celaka? Orang bauntung kah ngini, atawa orang nang celaka? Jadi ujar Rasulullah tadi, ujar Allah kepada Nabi Daud dalam kitabnya, saat di mana ia menghadapi daripada Allah. Dua, saat di mana ia berbuat perhitungan atas dirinya. Dihitung diri kita ngini, Bu. Makanya bulah orang hilang sandal, hilang jukung, hilang pangayuh. Itu ada tarus hitungan pian, bukan hilang-hilang dustaan, tapi itu pahalanya ada. Ipin orang manjumput itu kada dising pahalaan, dusa pian ditariknya. Bila dusa pian kadada, pahala inya diatar kapada pian. Maka manusia ini pula ada dua, pasti ada pahala, pasti ada dua, kada mungkin kadada. Ayo kayapa jahatnya aja, ada aja pahalanya. Kaya apa baiknya, ada haja dusanya. Kanapa kaya ngitu? Bu, karna mana mata bapanglihat macam-macam, talinga bapandangar macam-macam, kaki handak bajalan, maka basakit batis bila kada bajalan, handak bajalan haja. Nah, ngitu bisa jadi dusa jua bila malihat nang kurang bagus. Makanya kita akui dusaku ni banyak. Nah, bila pian mangaku dusa banyak, dusa tu pacangan luntur. Tapi bila mangaku kada sing dusaan, ya sombong, badusa batambah banyak. Nang ketiga, saat di mana ia pergi menemui teman-teman yang menunjukkan aib-aib dirinya. Datang kapada taman pulang manunjuki, mamadahakan aib-aib. Makanya aib kita ni jangan dikuyai. Kabaikan jangan dikuyai jua, aib pun jangan dikuyai jua, sama mimpi. Bila mimpi bula kabaikan, baranai jua. Mimpi kejahatan, langsung balik daripada bantang. Mimpi kabaikan apa, Bu? Apa batamuan daripada Nabi. Walaupun bula kita di situ tampar Nabi kah umpamanya, tetap kebaikan. Dimamayi Nabi kah, tetap kebaikan. Nabi bakuling kah, tetap bagus. Kenapa? Karena namanya untung batamuan lawan Nabi, jarang kada batamuan walaupun dalam mimpi. Makanya di situ kita guring, mun kawa guring rancaki baudu. Pijipin aku jua kada kawa saban kali, ya sakali-sakali barang bila malam Jumat baudu, guring sakira guring mimpi nang bagus-bagus, mamimpi ulama kah, bamimpi bula nang guru-guru kita kah, bamimpi paratan pambacaan kah. Ada ni ngapa kadang-kadang mimpi bu disasahi karbau, disasahi bidawang, disasahi buhaya. Ha, ada bula kisah mimpi. Mimpi disasahi ngapa? Disasahi ular. Oh, jar urang bagus, berarti ada urang nang handak. Jar urang kada sambarangan jua mimpi ngini, amunnya mimpi pina ular, amun ular sambur nang datang, habis am. Kanapa jar ular sambur? Bila ular sambur nang datang kena pas bula mimpi bini bakawin lawan nang panyangitan sakalinya ular sambur. Maka bila ular sambur, urang panyangitan haja. Nah, banyak bila mimpi lawan ular sambur bula kurang bagus. Tapi ngitu kisah bula kada kawa jua. Anu ja aku ja didatangi ular ikam, ularnya bagus banar pina putih, berarti nang datang kena baparawaknya putih. Ah, amun hirang pang bu bagus jua. Kenapa? Anu, ka Makkah pian kada baitih lagi. Hajar Aswad ada di rumah sudah. Ngitu pang nang dipandang. Nah, contohnya ngitu bula. Jadi kepada kita, mimpi tu bunga buka bisa jadi kenyataan asal kita dalam keadaan bagus. Guringnya ngitu tadi bu babacaan Fatihah, Qul huwallah, salawat, jikir-jikir. Sakira mimpi kita tu nang bagus. Nang keempat pulang bula, di saat di mana ia membiasakan diri daripada kelezatan hidup yang halal. Nya nang halal aja mun kawa kita ni buah ditahani. Contohnya kaya makan. Pian boleh makan, cuma bila jam makan tu mudarat jadi dusa jua. Mudarat pang bula nang patuh dua piring sakalinya lo tiga piring. Nah, nang baik makan tu pian nang pian patuh sapiring, satatangah piring. Karena bilanya lapar, makan pulang. Bila lapar, makan pulang. Amun langsung gus-gusan, ya nang aku aja bamakan asal nyasak dada nang kalapahan. Kagancangan bisa handak bahira. Inya dasar pian tu anu jurang parut tu sudah tuha, lambung tu tipis. Kanapa inya tuha? Awak kada nyaman. Banu pinggang asa karikupan. Iya ngitu pula sudah tuha. Jadi kepada kita ya tadi makan jangan terlalu banyak. Patuh dulu dua piring, sapiring, kena bila lapar sapiring pulang, lalu bagus tu parut. Amun pian pol bebebanyakan ba, aku ja sakali makan kan tahan kamarian, makannya gancang, cuma parut kada nyaman pamugaan. Nah itu jangan, itu ngarannya disebut